No na, tua nas los, tsis tau nas ces tau ob tug nquab, ib tug diab ntsuab, ib tug nquab ntsuab no xwb na. Coj los ua noj, tsam no twb yog 10 moos, los kab ub kab no tsis tau ces los rau taws nyob puag pem tsev teb no, tsev teb no. Ib tug qos ntos thiab, qos ntos loj kawg thiab na. Qos ntos no, neeg nyob hav toj siab ces nrhiav noj nrhiav haus li no xwb ntag na. Rau taws lawm no ces nyob puag pem tej pob kws pem no, deb dhau qhov no mus tsam no mus txog tsev ces 11 12 moos ces thiaj li los pw ntawm peb tej pob kws no na. Tej pob kws no, tej zaub tej pob kws ntawm no ces mus qhov no nram zos tseem yog 1 xuab moos tawm thiab na. Thiaj los nyob ntawm no, tag kis rov qab mus tua nas dua tua noog dua. Dob kiag laib no, tus no yog nquab ntsuab na. Teb tw rog rog caj dab, cov tw mas tshov cees no ha. Cov ci noj thiab qab tus no. No, tab tom ci kiag li no na. Tab tom ntxim qab, tab rhuv no. No yog nquab ntsuab. Mus no ces wb ces tau tus no na, coj los ua hmo na. Tam sim no siav kiag rau noj na. Teb tw daj rhuv xwb na, muab rau li xwb. No twb lig lig 11 moos no.